E ciao ensemen, il mies num è Elin e è puspè uras per la vossa emissiun Minisguard. Forza veter via, ir oggi lì a Turitg ina sesida per decider chi chi vegn president da la FIFA. E Sepp Blatter ha gudagnà ed astga restar president da la FIFA. Ladies and gentlemen, I thank you. Quai malgrò chi blers levan betg pli el sco president. El saja per l'egna mengia vegl e per l'otra lavori el betg bain. Quai er perche chi dus deis avant che la sesida èn set collavurators da la FIFA, damai persunas chi lavuran er per Sepp Blatter, gnies mess en perschun. Damai resta Sepp Blatter pils proxims quatter onns president da la FIFA, la Federaziun internaziunala da ballapè. Quai è la pli gronda uniun da ballapè dil mund e scu che ella funcziuna, vesez ussa. Valon gioga ballapei. El fa quei sco profi. El survegn pia ina paga per dar ballapei. Las pagas da Valon e da ses collegas d'equipa paga siu club Balla Rodunda. Il president del club ei Tinet. Quel sto mirar ch'el club hagi raps avunda da pagar tut las pagas. Quels raps vegnan dals aspectaturs che miran ils giugs e da sponsurs che fan reclama silla plazza da giug. Raps gudogna il club è cun vender buns giugadurs. Ils presidents dals clubs d'ina regiun ni d'ina tiara semettan ensemen en in'uniun, ni è associaziun. En Svizra è quei l'Associaziun svizra da ballapei. Valon e siu club Balla Rodunda ei in dals megliers clubs dalla tiara e perquei vegnan ils giugs è mussai alla televisiun. Las televisiuns che vulan emetter certs giugs ston pagar persuenter. Buns clubs survegnan pia supplementarmein aunc raps dals emetturs da televisiun. Mo ils emetturs da televisiun pagan quels raps buc directamein als clubs, mobein alla FIFA. La FIFA, quei in'uniun nua ch'ils presidents da tut las associaziuns da ballapei s'entaupan. Sper l'associaziun svizra aunc 208 associaziuns da quasi tut las tiaras dil mund. La FIFA surdat ad ina tiara ni ad ina regiun il dretg d'organisar campiunadis mundials da ballapei. La FIFA paga l'organisaziun da quei campiunadi mundial, mo ella prene tut las entradas dals aspectaturs. Ad ella incassescha els raps dals emetturs da televisiun. Ei va per raps, ei va per fetg bia raps. Ils davos treis onns ha la FIFA incassau en tot 1,7 milliardas dollars, quei ein 1.700 milliuns. Ina gronda part da quels raps, circa 70%, paga la FIFA anavos a ses commembers per promover il ballapei, per baghegiar plazzas e stadions da ballapei e per engaschar buns trenaders. Aschia survegn il club da Valon raps dalla FIFA. Mo il club da siu collega vi da tschella vart dil mund, in club che vess schiglioc insumma negins raps, survegn ina massa raps. E quels raps èn er in dils motivs perche chi Sepp Blatter è puspè gnì elegì sco president da la FIFA. Numnadamain eligian tuot las teras chi èn commembras da la FIFA il president. E perquai chi Sepp Blatter e la FIFA han do a bleras da quellas teras blers raps, han ellas er do lur vusch ad el. Nua chi dat blers raps, datti i ple er bleras persunas chi votan profitar da quels raps. E quai nomn'ins alura corrupziun. Tge che corrupziun è, ho il minisguard schon eneda declerò avant tschintg ons. Quai è il biro da la FIFA, l'uniun che organisescha ils campiunadis mundials da ballapei. Oz vegn decidiu tgi che astga organisar il sur proxim campiunadi mundial. Perquai serimna ina gruppa da 24 persunas en il biro da la FIFA. In dad els è il David. Els elegian la tiara che organisescha il campiunadi. Oz vegn mussau al David ed a ses collegas quatter differentas tiaras o co quellas vulan organisar il campiunadi mundial. Tge tiara ha ils megliers stadiuns da ballapei? Noua sei il pli segir? Ad an auters puncts che garanteschan in bien campiunadi mundial ston els giudicar. Lu si decide mintgin per la tiara che para da far quei al meglier. Ei vegn elegiu. Mintgin ha ina vusch. La tiara cullas pli biaras vuschs gudogna. Aschia han quellas 24 persunas elegiu la tiara che ha plagiu als biars al meglier, peia la pli adattada. Eis el David denton corrupts, funcziunescha quei aschia. Gia in temps avon la votaziun s'annunzia ina persuna che less per tot prezi che sia tiara vegni elegida dal David. Quella persuna fa amogna ad el daners, sch'el voteschi per sia tiara. Al di dalla votaziun dat el David poi buc sia vusch alla meira tiara, mobein a quella che ha dau daners ad el. Ascheia gudogna buc la meira tiara, mobein quella che ha cuglienau. E la recla tiara sto star senza il campiunadi. A quei ei corrupziun peia buc recli. Per la corrupziun damai Ed i suppon ch'ils blers tranter vusoters son er angal cun chel segn chi chi manetg. Ma cun da chels segns, ils schinumnos emojis, vignan betg propa tots a freida. Ed egn dad els è Armon. Gian am scriva, lascha vera che el e lur duos purtretsins es stat sal da passa ün'ura forsa. Eu veiva ün fögl d'ün chan cun mai cunter la fom ed ün'uzlana pairins. Grazia però, inclet nun haja bler però. Eh. Per Armon sco para è mond nunchapibel quels emojis e tuttegna vot el per tot prezi saver tge chi già no scretg ad el ed è perquei ia sen la tschercha da persunas chi son a gidar ad el e n'è da vurdar schi Armon ho gia success. Eu n'ha chattà 'na schorma da segns simils sco'ls emojis pel bancomat, la staziun e bler auter, incliantaivels e main incliantaivels. Ün segn sün cotschen mo quai discumandà per velos o permiss, nu stess esser verd? Qui avets üna cha tots inclearan, quist vuol dir campadi. Üna persuna cun üna sopcha cun roudas e sche no savain cha pe sta per parcadi, schi's podessa crajer cha quia as po parcar las sopchas cun roudas. Però id es auter. Nempe persunas cun impedimaints pon parcar quia lur auto, uschè cha per ir a la züra esa meglder eir da scriver, almain per quels chi san leger. E quia mo gnanc da quists segns curius, però quels sun simils sco quels aint in quel WhatsApp chi avaiva tschüf quia. E per savair che cha quai vuol dir vegnan gnà pro uffants e giuvenils chi san ir intuorn cun quists mobils e quels han sür da müdar inavant. Uffants dastgan nempe dovrar lur telefonins dürant la pausa, però dovran main per telefonar, pü per autra roba. Sch'inchün es profi da telefonins, schi lura züra es. Lönch nun hana da stübgiar. L'ascensur es stat salv passa ün'ura. Eu vaiva ün hotdog cun mai cunter la fom ed ün vermin da glüm ha fat glüm per mai. Uossa giova culla Xbox pervi cha d'eira massa tard per la transplantaziun da cour. I va però bain, sun cuntaint. Salüds, Gian. Grazia. Ma i's douvra schon, also eu uossa nu douvra uschè suvent, però i dà halt schon eir chi exagerescha bod. Per mei vegniu pli grev che tschert nu inclin quei chi ch'el sorta scriver. Ma eu nu dovr quels uschè per scriver pleds, simplamaing per co cha sainta mai. E lura craj schon chi inclean. Id es eir eir per muossar co chi s'sainta. Also schi's disch also per exaimpel tü est ün idiot cun ün segn d'exclamaziun, lura nu hai nun es quel listess co chi's scriva mo cun ün smiley nar, per exaimpel. E la glieud sün via das-ch uossa eir ler las lingias da Gian. Hambo. Là es stat salda passa lur lura là. Eu vaiva ün fö cun ün chan. Quai es ün hotdog? Ah, eu vaiva ün hotdog. Qui non vegn sco. Ün'ozlana, üna ma quist vuol inciner oravant. Ingüna idea? Na. Vermin del glüm, podess quai esser? Ah, qua podess esser ün vermin da glüm, ha fat glüm per mai. E non füss gnü che chi füss stat mangià qua. E qua scrivan els giuvens hozindi. Vess schon se inclet alch da quisto? O forsa davo ün'ura. Ozendi è communitgir cun collegs, damai scriver, termetter fotos ed emojis fitg simpel. Ma avant blers onns era quai un po oter. Sch'ins leva per exempel maridar e perquai envidar ina mail giainsa da Moscau, allora vev'ins betg uschè bleras pussaivladads sco ozendi. Telefonar per exempel agl exteriur era fitg tger ed ils blers vevan gnanc in telefon a chesa. Ina pussaivladad era da lez temp da termetter per exempel in telegraf a Moscau, in'otra da termetter ina brev d'invit per posta. Ma quella durava dentant emdas per rivar. E a vus oters vasets communitgir sin uschè ina gronda distanza era grev da lez temp, surtut sch'i era dad ir spert. Tge otras pussaivladads ti dava da communitgir catezza minisguard.ch. Quest apparat Minisguard a vus oters giaveschan che ina bella sera, faschè gartegier ed enfin la proxima. Betg te? Ma che fas te ussa? Oh oh. Che cosa vess anc net mument da stretg? Ma che fa quel? Ciao zusammen!